Viewers, etia ami khan Indian Oil petrol pump te ase, aru koa nishina etia sudden ekta checking aishe, aru etu te ESC ahi kene along with the NEFS tahan aishe, ahi kene checking kurishe koishe regarding the density nohoile bi quality enka la ahi etia tak ami khan janibo pari ase. Etu brief pra nohoile bi bhal pra detail janibo karne etia laga manager ase mohan lote, tai lote kotha kuribo aru kenka ki kurine jaishe etu la ekbar jankari loi sabo. Ei, aji laga etu aha tu checking te ki checking kurishe? आपने नागामीज ना जाने? अच्छा, तो आज जो चेकिंग करने आया, वो चीज़ क्या चीज़ का चेकिंग किया? डेंसिटी देखा, क्वालिटी क्वांटिटी दोनों देखा वो लोग। Latrine bathroom, toilet, हवा मशीन, टोटल देखा, ड्रिंकिंग वाटर, सब कुछ ओके मिला। यही है। ये सभी चेकिंग किया और ये सिर्फ यही चेकिंग किया? हाँ, यही से। कौन सा डिपार्टमेंट से आप लोगों को कुछ बोला? ESC। ESC? हाँ। ESC आया था? ESC आया। अच्छा, along with NEFS? हाँ। तो ये डेंसिटी चेक करने का रीजन क्या है जो सडनली आप लोगों का आके चेकिंग? क्वालिटी कैसा है, मिक्सिंग है या नहीं है, उसी के लिए। अच्छा। आपको क्या लगता है, कोई कंप्लेन गया है क्या, इसका वजह से चेकिंग? कंप्लेन नहीं है, ये लोग तो हम चेक करते रहता है, क्या है नहीं है। कंप्लेन कोई किया होगा तो ये तो मालूम नहीं है हम लोग को। वो लोग एक बैग आया है, चेक किया, सब कुछ ओके मिला हम लोग को, है ही नहीं, सब ऑटोमेशन में है। कुछ आप लोगों में कुछ फॉल्ट नहीं मिला? कुछ फॉल्ट नहीं मिला। और कहने का तरह मतलब यह नहीं है कि अलग में भी करने जाएगा वो लोग बोला है? ये सब जगह जाएगा ये लोग। अभी कहाँ गए तो बता के नहीं गया ना। ठीक। कुछ भी नहीं सकता है कहाँ। Okay, ठीक है। Koa nishina viewers, etia tahan ke density, quality plus tanker, air machine, hoile bi alag alag jiman ase petrol pump la bhitor te etu khan la sob checking kurine jaise. Aru mohan etia jana de ESC thakishe aru along with NEFS khan tahan ahi kene etu checking tu kuri kene jaise, nohoile bi ekta verification kuri kene ja laga ase. Aru viewers, moi koi dibo that etu tai najani thakile bi mohan janibo para district wise te enka checking to every petrol pump te etia la time te chuli bole ase koine ami khan khobor pai ase. To district wise te chulibo koa to overall jiman district te petrol pump ase sob te kuribo nai. Kile sometimes kitia kitia ba to issues bi olai ase. Either public khan complain kuri ase, kitia ba to juntu petrol pump laga malik khan ase tahan la bi complain, nohoile bi tahan la dukh bi thaka laga bi situation ami khan face kurishe. To etia kinka ki ase janibo karne to etia ESC nohoile bi department concern kun pra kene checking kurishe tahan la update hi ami khan rukhibo lagibo. Nohoile bi ami khan try kuribo age bari kene that kunba nohoile bi officials khan etu la opor te ki jankari ami khan ke dibo paribo etia la time te. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.